Officer Capello. Baba, wetin you carry me come meet me while I dey go work? You are a police officer. Yes now. As we are going to your office now, they go promote you. Oh my God! Today. Baba, dem wan promote me for office. Na make you come tell me. So, Will you keep quiet? See, Baba now don come tell me now. Ma go, ma go collect my. Abi, wait, let's go. I dream o. Ah, kai, this Baba wey say dem wan promote me. Ah, come dey dream this kind dream. Kai, God abeg make dem promote me o. Make dem promote me o. Eh? But that man, that DCO, make God come punish am and make dem come promote me, make I come be DPO. You be mumu. Wetin I go do am? Think say you dey wise. Wetin I go do am? Ah, Baba, this my dream. I no dey dream make my dream no come true. Baba, see, that DCO, wey, see, I know wetin you wan come tell me. DCO, ba, DCO dey give me problem, ba. As dem wan promote me talk to DPO, ba, wetin I go do am? I go frustrate in life wey say dem go sack am for work. They wan promote you. And na wetin you wan, you don come meet me for dream, tell me say dem wan promote me now. Oh, you see me for dream say they wan promote you. As I just dey wake up, na you take come so. Baba, your juju dey work o. Na promote of death. Jesus! No, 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 no. You no understand what I tell you now. Which one be promote of death? They send me. Make I talk to you. Oh shit! Oh shit! Promotion kill you there. I don take your soul.